Mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye. Turi kuri ikiyago ca Wese TV nk'ibisanzwe, ku mazina banyita Erarimieri Iteriteka, umukobwa w'umurundikazi yavutse ku bavyeyi bose b'abarundikazi, umuka mu ntara ya Cibitoki ca Rugombo. Ibisanzwe benshi mwamenye ku nzoga Rugombo, abandi mwayimenye kubera umupira w'amaguru muza kuraba umupira muri stade Urunani i Uganda. Nk'ibisanzwe ni ihiganwa yaga nawe ririko rica ku kiyago ca Wese TV. Tubibutse rero kugira ngo byose bigende neza, kubera turiko turahiganwa no kurushanya kugira ngo ubaye wa mbere aronka agashimwe. So kugira ngo mudushigikire, tubibutse ko mugomba gukora like, share na comment nyinshi, mwongera muduhereza n'ivyumviro, kuko turavuga kuri kahise ku Burundi, ku nkuru zaranze kahise k'igihugu cyacu cy'u Burundi. Jewe rero nahisemo ko dusangira kahise ku Burundi, twishimikije cyane ku muntu yatumye uyu munsi turaho turi, ku muntu yatumye uyu munsi tugira ubuzima dufise. Niba twidegenje uyu munsi, tugomba kuba dufise aho vyakomotse. Yasandi naho vyakomotse ku mugabo w'ujunje n'ijambo Uburundi bwaronse rimwe butazongera kuronka, nawe si uwundi. Twese turamuzi, twakuze tumubona ku mafoto, abavyeyi bacu batubwira ati uyu niwe yaduhaye kukwidegenza dufise, uyu niwe yatumye uyu munsi muba mwiga ta kibazo nta ntambara, byose vyakomotse kuri uyu. Nawe si uwundi, ni umuganwa Rudoviko RWAGASORE. RWAGASORE rero ni umugabo w'ujunja n'ijambo twese twakuze tubona amafoto, ariko tutagiriwe amahirwe yo kubona. Mugabo hariho abavyeyi bacu ba mbere bamubonye, nibo iyo yazi nabo kenshi bakubwira ubugabo n'ubutwari bwiwe bwatumye ashika ku ntsinzi yiwe yo kugira ngo Uburundi abukure mu minwe y'abazungu, abushire kugira ngo Uburundi kibe igihugu cacu, dushobore gutwarwa nabo twishimiye twanitoreye. RWAGASORE rero yavutse nkuko natwe avuka ku bavyeyi babiri, papa we na mama wiwe. Yavutse ku mwami Mwambutsa wa kane Bangiricenge na mama wiwe Tereza Kanyonga. RWAGASORE yavutse mu 1932, avukira Igitega, zari itariki 10 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka wa 1932. RWAGASORE yaciye yitaba Imana mu 1900 ku itariki 13 z'ukwezi kw'icumi 1961. Turumva neza ko yabayeho igihe gitoya ku isi. Yapfuye tuvuge ngo yasezeye isi y'abazima agise ari muri babandi twita muri rw'igifaransa aba jeune marié. Mu by'ukuri yari akiri muto, yapfuye amaze imyaka 29 ku isi n'amezi 9 n'iminsi 3. Niho yitavye Imana. Mugana ho yitavye Imana yari yaragerageje gusagasira igihugu ciwe cy'u Burundi, kugishira mu minwe y'abarundi, naho ubwe yarengutse Ibukama bitaratongana neza. RWAGASORE rero mu rugendo rwiwe turavugana kuri bitoya, kugira ngo abajene turi uyu munsi, abana bariko barakura, tuze turibuka neza aho igihugu cyacu cyakomotse, tuze turibuka neza ukwidegenza dufise uyu munsi, aho vyazananye nabo tubikesha, kugira ngo amahoro dufise uyu munsi natwe dukomeze kuyabumbatira. RWAGASORE rero yavukiye Igitega nk'ibisanzwe 1932. 1939 yatanguye urugendo rw'iwe rwo kwiga, aho yahereye amashuri y'intango mu ntara ya Muramvya Ibukeye ku mashuri y'ababikira benshi twita muri Reneda. Yarize ahibukeye, arava haje kwiga Ingozi Ikinyami, aravaho aza kwiga n'Igitega. Niho asoje kwiga Igitega yagiye kwiga muri tuvuga ngo ryari ishirahamwe ry'amashuri ryafatanya u Rwanda n'u Burundi, kuko ku gihe ca RWAGASORE igihe yavuka, turumva ko yavutse mu 1932, twari tukiri mu ntwaro y'abakoroni. Twibuke neza ko abakoroni basinyishije Mwezi Gisabo traité de Kiganda mu 1993. Niho bamusinyishije kugira ngo bashobore kwigarurira akarere ku Burundi. Ico gihe twari tugifise igihugu kimwe, Rwanda Urundi, ico gihugu twari dufise.
twibuke ko ico gihe rero Uburundi u Rwanda Urundi bwagomba kuba bufise uriho shefu yabwo yaba ari umubirigi kubera twari turi ku ntwaro y'abakoroni. Mugabo Burundi bwari bufise uwo twokwita umushikiranganje wa mbere yatwara akarere ku Burundi yitwa Jean Paul Harwa, niwe yatwara Uburundi ico gihe. Niko ndavuga nti rero RWAGASORE amaze yagiye kubandaniza amashuri yiwe yisumbuye kw'iryo shuri, yagiye kubandaniza amashuri yiwe yisumbuye kw'iryo shure yiga ko abarundi n'abanyarwanda naho cari kiri igihugu kimwe bitwa École d'Asida. Niho yagiye kwiga mu karere kari muri parti y'u Rwanda. Yahavuye aje kubandaniriza amashuri ya kaminuza mu Bubiligi kuri Université d'Anvers. Papa wiwe abisavye abakoroni kugira ngo umwana we aje kubandaniriza y'amashuri, cyane ko ico gihe vyari bigoye ko umuntu ashobora kuja kwiga mu bihugu vy'abazungu atagiye kwihebera Imana, kubera ko tuzi neza ko abazungu bari bazanye curiosité, commerce na evangelisation, nivyo vyari vyabazanye kugira ngo bashobore kwigarurira amatunga mwamwe yo mu bihugu vy'abirabure natwe turimo. Rero se wa RWAGASORE ariwe umwami Mwambutsa niwe yasavye ababirigi ko umwana we yaje kwiga hanze, baravyumvikana. Yabaye umuntu agira kabiri mu gihugu cy'u Burundi yagiye kwiga mu bihugu vy'abazungu atagiye kwihebera Imana, cyane ko uwa mbere yari Birori yakomoka mu muryango nawe ni w'abami kwa Baranyanka. Yaragiye rero agezeyo kwiga kuri Université d'Anvers mu Bubiligi. Wewe abavyeyi biwe bashaka ko yiga ibijanye na politike, mugabo we muri we ntivyari bimurimwo. Amaze kugerayo yize politike igihe gitoya, yaciye asaba kwiga ibijanye na agriculture, uburimyi. Barayimwemerera yiga ibijanye na agriculture, mugabo kujya umuntu aba ari kw'ishuri agenda yiga milieu sero nawo bagendana, akumva abandi bana bo mu bindi bihugu ukuntu ibihugu vyabo vyifashe, cyane cyane akitaho kumenya amakuru y'ibindi bihugu vyo muri Afrika. Niho yumva ibindi bihugu ukuntu biriko bitegura Indépendance, ukuntu bimwe vyarose Indépendance, turavuga nka Uganda na Congo. Turazi ko igihugu ca Congo cyadutanze kubona intayo yo kwikukira, cyayibona 1960, natwe kiyibona 1962. Bivuze ngo baradutanze imyaka ibiri. RWAGASORE rero kuri Université d'Anvers mu Faransa we yabayeho yihweza cyane ivyo, yihweza ukuntu nawe agomba gutuma igihugu ciwe cy'u Burundi kibona intayo yo kwikukira, ukuntu abarundi tugomba kugira kwidegenza. Ho turazi ko ku bazungu nta murundi yadandaza, nta murundi yatunga akantu keza, byose abazungu yarizana. Niho vyagiye gutuma RWAGASORE amaze kuvyiga, abonyeho experience gatoya kuri ivyo nuko azobigenza, yariga akabona ukuntu ababirigi badandaza, ukuntu bashira hamwe mu gukora amakoperative kugira ngo biteze imbere, nawe akabona neza ko mu gihugu ciwe arico gihugu cyacu cy'u Burundi bishoboka. Niho rero yaciye yigira inama yo kuva mu Bubiligi kuri iryo shure akagaruka mu gihugu ciwe cy'u Burundi, aho yagarutse 1900 yagiyeyo 1956 acaragaruka. Yagiyeyo 1952 acaragaruka 1956. Arabaho yiga ukuntu yigisha abarundi gukora amakoperative, gukorera hamwe, abigisha kurima kugira ngo barime imboga hanyuma bonyene baje kuzidandariza batagiye kuzishira abazungu canke abarabo ngo bari bo bazidandaza. Akora amakoperative, aho dusanga ivyanditswe bivuga n'abakurambere batubwiye ko koperative yiwe ya mbere yayubatse mu Bwiza mu gisagara ca Bujumbura. Kuri politike naho turasanga aho yagiye kuzarumviriza ivyumviro vy'abarundi bamwe akumva ko hariho abarundi nabone bashaka ukwikukira mu Burundi, bashaka amahoro n'ukwidegemvya, bashaka gukira agakengegwe k'ababirigi. Niho yaciye ashinga umugambwe wiwe twese tuzi twumvise ku batawuzi ari wo Iprona, umugambwe w'abadasigana.
niho bari bashize imbere kuri yandamukanyo yabo y'intoki zitatu bavuga ati Imana uburundi umwami, kugira ngo bigize kure ababirigi cyane ko ababirigi bashitse mu Burundi umwami yabaye umuntu mutoyi cyane, yabaye umuntu asuzuguritse imbere yabo kandi ari mu gihugu cewe. Arabaho rero na Ipona, mugabo twibuke ko iyo parti Ipona ntiyigeze ayibera umushefu, kumwe nabo bumva kumwe icyumviro cyo kuzana inka y'ukwikukira mu Burundi, wowe ntiyigeze avuge ngo abo umutware wayo, yagumye ayishigikiye, yagumye ari we atwara igisata c'indero, donc atwara conseil y'iyo parti, atwara conseil y'umugambwe. Niho 1959 yasavye abazungu ko hagomba kubaho ibwirizwa shingiro rigenga umurundi. Ni kuvuga ngo ibwirizwa rigenga umurundi ko nawe akwiye kwidegenza, ko nawe umurundi akwiye kugira ikintu atunga, tari vya bindi ko dufate akarorero nk'inkoko yashobora gutaha irigi ukaja wumva ngo amagi ngo n'abazungu, nta murundi ashobora kuba yofungura irigi canke ibindi na karorero. Niho rero yasavye ababirigi ko hagomba kubaho ibwirizwa shingiro rigenga uburundi, cyari kimwe mu kimenyetso kigaragara ko abarundi bagomba kwikukira uko bigenda kose. Niho baje gutunganya amatora y'abakuru b'imitumba. Amatora y'abakuru y'imitumba maze kuba, habayeho gutunganya amatora y'umushikiranganje wa mbere. Turacari muri Rwanda Burundi, wari umushikiranganje wa mbere atwara Rwanda, atwara gace ku Burundi w'umubirigi ni Jean Paul Aro. 1959 nyene mu kwezi kw'icenda niho habaye amatora. Amatora rero amaze kuba batoye RWAGASORE, ni kuvuga hatsinze parti Ipona. Mbere hari haravutse n'indi parti PDC yari contre Ipona, itumva umugambi wo kwikukira cyo kumwe n'abari bagize umugambwe wa Ipona. Bobo bumva ko kwikukira bigomba kwitonda, biraba canke nibibi cyane ko iyo PDC yari ihurikiyemo cyane abantu bari bacuditse cyane n'ababirigi na hamwe n'ababirigi banshi. Ni kuvuga ngo niyo naho yari iserukiwe n'abarundi, mugabo ivyumviro vyaze imbere vyari vy'ababirigi, kubera ko turakunze kuvuga ngo umuntu yakurusha amafaranga abakurusha vyose. Umva babaha amafaranga menshi bigatuma bataguma ku cyumviro cyabo neza. Ntuze ya Ipona imaze gutsinda, niho RWAGASORE yaciye abisikanya n'umubirigi Jean Paul Arwa, abaniwe aba umushikiranganje wa mbere aserukira agace ku Burundi. Twibuke ngo abaye umutegetsi wa mbere atwaye Burundi, ni nkaho tuvuye mu ntwaro ya Cami, naho intwaro ya Cami yakurikiye mu nyuma hakaza gutwara Charles Ndizeye. Charles Ndizeye nawe twibuke ko yavukana na RWAGASORE, mugabo batari basangiye umuvyeyi, batari basangiye mama, bose bakomoka kuri Mwambutsa, mugabo mama wabo ntiyari umwe. Niho rero RWAGASORE amaze kuba ashikiriye igihugu, yakomeje gukorana na parti Ipona kugira ngo bashikire neza inta yo kwikukira. Twibuke mu ntango navuze ko yapfuye yitavye Imana itariki 13 z'ukwezi kw'icumi 1961. Mugabo twaba tuzi ko inta yo kwikukira twayibonye itariki imwe y'ukwezi kw'indwi 1962. RWAGASORE rero yitavye Imana ari nkaho atwaye Uburundi imisi 15. Ico gihe babisikanya za itariki 29 z'ukwezi kw'icenda 1961. Yitaba Imana itariki 13 z'ukwezi kwa mbere, itariki 13 z'ukwezi kw'icumi 1962 kuri hotel Club de Lac Tanganyika, aho yari ari mu nama n'ababirigi abasinyisha ko Uburundi bugomba kwikukira. Ari naho itariki imwe y'ukwezi kwa mbere, itariki imwe y'ukwezi kw'indwi 1962 yavuye. Uwo munsi nyene RWAGASORE niho arashwe n'umuzungu bita Georgis, atumwe n'ababirigi bamwe hamwe n'abavuye n'abari bagize parti PDC, harimo Birori na Ntidendereza mwene wabo. RWAGASORE yitaba Imana muri ubwo buryo, mugabo tugashima Imana ko abari muri parti Ipona basigasigiye ijambo ryiwe, bagasigasihira inka yo kwikukira. Niho havuye rya jambo rivuga ngo mwishe RWAGASORE, mugabo RWAGASORE barasigaye. Niyo mpamvu nuno munsi RWAGASORE twayironse
intahe yo kwikukirana ko twayironse RWAGASORE atakiriho, mugabo uyu munsi turayimwitirira kubera ko yavuye mu muhari wiwe, yavuye mu bantu mu bantu bumvise ivyumviro vyo bakabikunda bakanabishigikira. Ndayo mpamvu ugwaruka dukwiye kwama twibuka aho twavuye kugira ngo twumbatire amahoro n'ubutekano twahawe n'iyo ncungu y'u Burundi Imana yatugabiye. Tugira amahoro.